One, two. 1, 2. Ecstasy 1, 2. Igoto no teke okanganya menwebere onetayo moko iwane kenyoro ebitina nambe ya motori wato ogengini gotangaine more betoyo kerane yo mana nechisegi nanya mwao tole batangakia nebicha yo menyete kwa beira mokungu soma somya ebigani byekenyoro no menyete Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Karibu sana kwa siku ya leo, kwa sababu ya sabato ya siku ya leo. Na ande karibu ndani ya Ndizi TV. Aigano togo tebangaki. Thank you. Karibu sana. Aigan Kenyoro 1 district. Kenyoro district. Oh, thank you. Karibu sana ndani ya sabato. Nataka tuweze kuanza tusabe ili tosoe ase amatera ke ilio toko yaligania. Karibu sana ndani ya Ndizi TV. Morali. Wana wa Nyasaye mbie mure tutenerende tusabe. Tusabe mutongi tata Nyasaye mwana mwiko mochenu tuwakangambia mono asengencho yeke wakibugima kwabera mona intwe ase wikingima wa tulende ase kiralingana na ase ebiro Kristo naende kwarangambia tunyara kabato boika emambia bone sabata ya genchenu tamana sengencho boiko wa tulende twarura ase chinga chito wa tuletire ase nyombe kurukwa siritali yao Kra Kristo togo chigo gosasima goetera ase amarande na boiko goetera asa matera tangani pitu asabire ngonya akabo twabire bibeito kuba mono twanchire ogosasima kweli tukoria rero konya bali banyara kwa bago ikaga iga na bale chinchira sengencho yogo ikera amarandi litukoria rero tutigire sio braibu ao tokonya twense asobwamo goikera twakorire litukoria uri sabato maketo asabire gotera sobonya Yesu Kristo mtorito amen. Asante sana omoraria sengencho yogo toigorera uyo nomorisia Bosire Dominic ande karibu ndani ya Ndizi TV naye uyo torigere tikorua senka tete kuchaka nogotera ikwa yeye nererie ye wegete t-shirt itare just prepare for one item as we prepare tochake amarande ito gose tochake chiresente ito igo karibu sana umwancho morigereria Ndizi TV nande haiga nonka ano tuwenete kobera asogosasima uwe sabato yaito yeri tukoria rero aiga etorase district ya Kenyoro ase host pastor itakoro kudaneri omboga igo aseri tukereria lero nigotora sange obwansu bwe sabato koruga iga rero nto twanyorirwa sengenchi chiresen kinichiresen cheitorero tuguchireta korengana buna gusasima naye kurunkabo igo karibu sana asomorore bwiri tukoria rero eye ne kwaye yaito tigeto gotero komo erio tumwenya korra egekobwatia karibu sana imeyomorobyo. Sabato siku takatifu iliyo bora yenye mibaraka, tuandamane ndugu zangu tumwabudu Mungu wetu. Sabato siku takatifu iliyo bora
Sabato siku takatifu iliyo bora yenye mibaraka. Tuandamane ndugu zangu, tumuabudu Mungu wetu. Ni furaha, ni furaha, ni furaha siku hiyo. Ni furaha, ni furaha kwa wale watakaoshinda. Ole ni kilio, ole ni kilio, ole ni kilio wenye dhambi. Ole ni kilio, ole ni kilio kulia na kuomboleza. Oh, ni furaha, ni furaha, oh, ni furaha siku hiyo. Oh, ni furaha, ni furaha kwa wale watakaoshinda. Ole ni kilio, ole ni kilio, ole ni kilio wenye dhambi. Ole ni kilio, ole ni kilio kulia na kuomboleza. Tusome neno kwa pamoja, tukaimbe nyimbo za kwa shangwe, ndipo tupate mibaraka itokayo kwake Mungu Muumba wetu. Tusome neno kwa pamoja, tukaimbe nyimbo za kwa shangwe, ndipo tupate mibaraka itokayo kwake Mungu Muumba wetu. Tusome neno kwa pamoja, tukaimbe nyimbo na kwa shangwe, ndipo tupate mibaraka itokayo kwake Mungu Muumba wetu. Ni furaha, ni furaha, ni furaha siku hiyo. Ni furaha, ni furaha kwa wale watakaoshinda. Ole ni kilio, ole ni kilio, ole ni kilio wenye dhambi. Ole ni kilio, ole ni kilio kulia na kuomboleza. Oh, ni furaha, ni furaha, oh, ni furaha siku hiyo. Ni furaha, ni furaha kwa wale watakaoshinda. Ole ni kilio, ole ni kilio, ole ni kilio wenye dhambi. Ole ni kilio, ole ni kilio kulia na kuomboleza. Punde tukifika mbinguni, tutakuwa na Sabato iliyo kuu, pamoja na malaika, Mungu wetu akiwa ndiye kiongozi. Punde tukifika mbinguni, tutakuwa na Sabato iliyo kuu, pamoja na malaika, Mungu wetu akiwa ndiye kiongozi. Punde tukifika mbinguni, tutakuwa na Sabato iliyo kuu, pamoja na malaika, Mungu wetu akiwa ndiye kiongozi. Ni furaha, ni furaha, ni furaha siku hiyo. Ni furaha, ni
Ekwaya turatene na wakeiga biemono sana. Ekwaya ya Itare Church Choir imambia bono omwanchu muligiriri wigeta seni kiandizi television ekeroga ndetoko bagugutubwatia AMO ASEMO kurwa A district eyega igasto kunyara kwabato gusanga twensi asobwamo asomoroberio bwa obwansu bwesabato inyura kore igaringa boigo na buranyara kwa kweburia inenga iga tokunyara kwabato kubaretera anene a marandia ya kurwa nigo tonyare ko batoko sanga twensi asobwamo kurwa Kenyoro district asebo igotore ekanisa ya Kenyoro tokonyara ko batoko sasima twensi ase obwamo. Karibu sana onye ko gendreta ko bagutobwatia AMO ase AMO kuru chinga ao na bali bataranyara ko bakonyora libagalio ko ende kanisa singenchi sababu echi nechiria bono nabokonyara ko gogo seseni wakurwa asinga yago koetera asiktaseni eke kiandizi television ile tera ngoro kwa Josephat Amisi notoleka igatwa chakire omurobeli ase enchire abena stokende takoba toko seseni wa amona matera anene kurwa ase ekwaya eye ya Itare Church Choir. Karibu sana asingencho yogotera konde mbie mono. Wakende tako baba kuyarigania lia gati iye chikanisa chiria chi igo ba chi gusanga mona intwe asiri tukolia lero ntobate kanisa Jericho tubate ekanisa ya Itare Kenyoro 2 na boigo iga setole ekanisa ya Kenyoro 1 kati tuye chikanisa chiri tokonyara kwa batoko sasima twensi asobwamo lituko lia lero ndiko bwata libolia kerokende lie lesson iye chume ngima ase namba yitu esimi na bokonyara kwa gutoma liboli lyago ikira tokonyara kwa batoko so asomoro bele chi lesson na boigo nonyoreri bakalia bene lyo kwiranirwa liboli lyago. Karibu sana. Shinda iwa Yesu yuko mbele yetu. Ni nani jamani atakayeshinda iwa Yesu yuko mbele yetu. Tuko katika vita kupigana na mwovu shetani. Ni nani jamani atakayeshinda iwa Yesu yuko mbele yetu. Ni nani jamani atakayeshinda iwa Yesu yuko mbele yetu. Iye mwamba imara, sitahofu chochote. Iye mwamba imara, sitahofu chochote. Iye mwamba imara, sitahofu chochote. Kumbuka vita sivyo vya mwili ya umwagaji wa damu, bali neno hilo ni wokovu, bado ni uzima wa milele. Bali neno hilo ni wokovu, bado ni uzima wa milele. Kumbuka vita sivyo vya mwili ya umwagaji wa damu, bali neno hilo ni wokovu, bado ni uzima wa milele. Bali neno hilo ni wokovu, bado ni uzima wa milele. Iye
chochote. Barikiwa mtu yule asomalo neno lake Bwana na kutii yaliyoandikwa, atang'aa kama nyota. Na kutii yaliyoandikwa, atang'aa kama nyota. Bariki asomalo neno lake Bwana na kutii yaliyoandikwa, atang'aa kama nyota. Na kutii yaliyoandikwa, atang'aa kama nyota. Ndiye mwamba imara, sitahofu chochote. Ndiye mwamba imara, sitahofu chochote. Ndiye mwamba imara, sitahofu chochote. Mbia mono sana ekwaya ito na botokwenda toisaranso muraigwe ekwaya ng'ayare bona atenene gaiga turakwana nera bera tatu muraigwe ekwaya itare SDA Church ng'ayenda gochia okora ng'amara itare ngegaiga mutu nore mbiore Mbiyande kabisa. kamera ligaria ototebirie taria gondo chekwaya tare amatera maya kabisa Asa marieta nenkene dinyabeli. Ninjo murai na barai bande mbaro babiri bakombwate Smiko Munde na Florence Nyagutu. ekwaya gondo chena beo ebwate abagaka nabangena bakongereke kimaigate maiti gose kanisene bwata basai gose ng'aibare barabu babate ekwaya yabo Abasai na ubato bereire botuboke ko naro yomo. Bienvenido sana abo kwando isaranse okoranga itare abasai ba keire abasai onye mo igwete riogeri na boigo morigeretie egetaseni kia Ndizi television mambie bono ekwaye neganetia mariogi abasai kabisa rinde anyare kuba agago swana na tunyare kuba tokombotogia omonene nyasaye anene kitore ne chinguru ne mambie ngia esabato itariki merongo ebere na ibere chomotenyo komi mwaka wechiri bibere na merongo ebere na ibere eyemo aseyemo kuru kanisa Kenyoro 1 SDA Church asetogo sanga ese chikanisa chonzi chia district yeri tuko oliarero tore nako semberenga nogene takobo seni wanga toteka ko tokoteba naboko tobwate gwetera ase chinchira chia ekerero gwetera ase Facebook iko tobwate nga Ndizi TV digital gose Ndizi TV News Digital noro owetera ase Facebook na boigo wetera ase YouTube Ndizi TV mbia mono sana sabali bagenda takoba bakwene kyanga abaire chinga kichia boko sanga amona intwe ase omoroberio bwerituko oliarero no torigiga elio kweneke ngana into twanyale koba ato ogo seseni kwa twensi asubwamo imeyo moroberio bwa ebwansu bwa esabato nindo che bosi ugiga abalisi banyale koba bakwebanga ase nchira ya bene na kweneke ngabanyale koba bagotoletera omoroberio bwa eleson temanye tego sayo mwancho muligereria kwanyale koba gokwira chinga kichiago ase chumeye ngima gokurigerenga nkerekikere ekerenga ekenene ke lesson ase echumeye nakekogera kuruga iga onye torasoko genda guchia se kanisa yago nabo gwisaransa kali nyogo kali gosibalika iro lyago iga urarigerege tasene ke Ndizi TV nayo ranyara koba gokoigumanyete rero abantu babeire nomokia kigima mpaka konyanga banyara ko bakweba mbararigere lesson yabo bono mambye na lyago chukurigerenga ye lesson yere origereria kerokende nga yebuku yanere
kurende utaragenda ase kanisa nabo koranyara konyora abera tato gwetera sekta sindike kyandizi television nyora ngane district ya Kenyoro eyekoragwa na Pastor Daniel Omboga uyu kunyara koba muna intwe asiri tukulia leo tosanga tensia subwamo abana amo na abantu abanene tutaracha kumulisia lesson na timanyeti gose likondo liringa irire karibu sana Elda asemambia ya bono agorokonga Elda Dominic Bosire kwa kiralda no manyeteka igasole igererie kamera elia gotanga Kenyoro one fundi wa mitambo namna gani bwana Rosia ngolikonde likigima elinde tonyara ko bato uko osanga twensi asobwamo Elda karibu sana iliria kwanire okoranga elia kwanga timanyeti gose anene ekira togo somorobiri we lesson tobwate chi lesson chiabanta banene chiabana nonye nabasai igago timanyeti gose iga siri tukulera na kiuro chetokole chi lesson chiri tukulera abana bagosoka barabu kawaida bakora chi lesson chiabo kurwalisko arafu abanta banene nabasai we are going to actually togo kore lesson yabo pas one lente kitora kirelia go na batanga abana basoka guchiarisi kubomerane na abarimu babo kwanyora nga abarimu baranyara ko bago ikasi kanisa abana bagenda risiko baganya banyora nga abana limumba iyo bachaka kogosoliga obiti bere isato igatemanye gose banya wako nyuro banyara wako nyuro temanye gose abarimu babana mbali migiga tikatoboli bono hello Kenyoro district abarimu bakwanira aba bia mono thank you mono sana igo abana abarimu baito no barega risiko elinde banyara ko bakwenekia nga banyarire ko bagotwana into amaigerio ye lesson nyuma na into taraika ase lesson yabantu abane karibu sana Elda na inchobono tiganda agenda gali ndanyora nonye egekombe kia mache amurero thank you Murari pia mono barisi baito no baraiga bachikora no morisia onchonga sengenchi resen I'll be moderating ni nyara ko baginko barase resen igona aye resen yaitwire tukoria rero tutagete go kwarigania sengenchi go chake resen yaito omwancho morigereria Ndizi TV na yebe kariswareria gange ase mitandao tutomera abo tunyara ko batokorisoma sobwamo askinse chiga ntaite koreto morisia ntarare to morisia ntaite gosaba erio tosoya ase resen lakini tutaraso ase resen naye ekero togo kwaribaga lete point yago immediately egere beke point yoka takoreta migane menge so tatitoigerania reseni asobwamo mwanjwa omorigereria no mwanjwa itogosanganere ase Kenyoro 1 SDA yen Kenyoro district omorisia unchonga happy Sabbath happy day karibu sana ime yomoroberio bwa obwanso bwe sabato aseri tukoria rero ikondereria ria ka umorisia tusabire umorisia ngakyo kurukwa totebingerita elieta ngoruku Peter Asande morisi weke jese ya Kenyoro yamo thank you no morisia naye ngakyo kurukwa Shadraka Mijoti Kenyoro SDA Church karibu sana imeyo moroberio bweresini kosabatore morisia tusabire Tato mnyasa mwana mweko machenu mbuya mwana singa sabato ya enchenu na sa monene situkeliga tata mbuya mwana singa encho ya Ndizi TV ina sa ya rentire oko sigarete to sobira makaika zole isia mabra Yesu Kristo motolio ito amen pia mono morisia tempuate ringe gente kionte vinga ki ekene kiao ayo mwancho mbategereri naenda simambi yeto no magoko manene bugo chase ekerukia mabire kyo manno itata Nyasaye kurigireri ngana ria eririre moyo ligotogo semeri kuro konene asobogi mobu na asobogi mabugucha moinyorenga guchakiro mutienyokia ndabu mutienyo iko muno chagete gocha iga eleseni yeito enene to kwegera ebwateri ngana rinene rigokwana igoro yogosemeria kwa matuko agocha amatukare mutuito babere to kwegera kileseni kurulitanga nebunense yagwita sebibe gocha rero lituko ria rero to gochikorigere ngana rinene rigokonga ogosemeria
ase okubwatana ogukuru. Igo ase ring'ana eri togochikwegera ase rituko ria rero okoboria okonene korona okoiga abanto bakure moyo bari kubwatekana ebirengereri bia abanto bari abakuru kwa Abagreek noe nase abanto baminta abagusii chingencho chiabo chia kare amatuko twasomire akoru magega igo twarora ng'a abanto babwate ebirengereri ng'a omonto gakure takweti pi buna saitani akwanirete Adam na Hawa ng'a ogokwa ekene mogokwa amarika amachenu are moyo atworokereiri ng'a omonto gakure ebirengereri biaye obomanyi bwaye na kere egento bikoera bona aba bakure okobori nkoro ng'a naende obogima mbabwate gochimotwe nara amang'ana togochikwegera ase rituko ria rero korwa ase egetabu gia Biblia. Ari omochakano ase omogondo Edeni ekero mwanyabanto achete korigigwa na omonene Nyasaye. Nyasaye namoete ogosemeri koro okonene ng'a goetera ase oyo ore gocha koiborwa okorokwa oroiboro rwa omokungu Yesu Kristo mochakano isateke mogogia 15 ngocha goaka arenge eng'iti omotwe nero emorome ase getingiro ekero omonene akwanera Adamu na Hawa amang'ana aya iga akareta ogosemeri koro okonene ase obogima bwabo ng'a goetera ase omokungu naende are oyo omo ogochikoiborwa orache kobua amakweri naende arete ogosemeria ase egesagu kia mwanyabanto Hawa akarengereri ng'a omwana oyo omotangi omomura nero ore gocha koaka eng'iti ase omotwe korende enyanyarekana kekere engaki yaika Yesu Kristo akaiborwa oyo oakire eng'iti omotwe oretire ogosemeria okonene ase egesagu kia mwanyabanto bona abanchwa amang'ana aya iga atokoboriwu ng'a ine abanto bokobwatana ogokoro mbaetwe ogosemeria oku egetabu giaitu kere ekenene gekorwa ase Abaibirania 11 ekomogogia 15 goika 19 nero na amang'ana arenge amanene ya ogosemeria gochia ase omosombo Nyasaye okorokwa Abraham ng'a Abraham agatemu na omonene Nyasaye na omonene akamotebi karwa omwana oo oyomo naende oyomo omomoima bwanchete Abraham goetera ase okwegena akarwa omwana oyo omomoima buna ekeng'wanso korende ase eng'encho egenete eire erikonyoa omonene Nyasaye arire yarenge enene omonene akamoiraneria omwana oye na Nyasaye orio omoiranetie Abraham oyo orochi omwana oye ng'akonyora okure Nyasaye akamobokia Nyasaye akamoa ogosemeria ase okomorusia ase amatabagu aria arenge amanene Abraham konyoa abekire omwana oye ari gocha korwa ekeng'wanso bono nonya Abraham okwete okwegena kwaye egenete igoro ya okobokia kwa abanto korwa ase amakweri igo kore moyo naende agokwana naintu goika bono abanchwa abasomba ba Nyasaye oyomo bona Ayubu oyondo Daud oyonde Isaya oyonde Daniel aba bonse bakwanire igoro y'okobokigwa nyuma y'abantu bakure ase emiaka emenge korende babwate okwegena kwabo ase omotoiretu Yesu Kristo ori gochigocha rero rituko ria rero ntorigererie abariki aba Ayubu Daud Isaya na Daniel ng'ana kibagokwana igoro y'okobokigwa gose ogosemeri koro okonene nyuma y'omonto gakure amang'ana aria omonene atebete ng'a ogokwana mokwe korende akae egesaku kiaye ogosemeri koro okonene ng'a nyuma y'embera
naende obogima mboro gitabu gĩa Zaburi 33 kĩmugo kĩa gatatũ nĩ kĩa gatano kĩa gatatũ nĩ kĩa gatano rĩmo igo gĩkworo kibuno mone Nyasaye atũngĩte nsi aige nsi yĩgĩkera ĩtarabĩkwa ĩtaratũngwa kende nkiarĩngĩo kũrĩ ase gĩtabu gĩa Zaburi igo mone nagotatebi igo mũsũmbũi Nyasaye Zaburi weterese ring'ana rio monene ebinto byonsi nigo byatũngĩtwe ebire igũrũ na ebire sense igare gũkwana na byonsi byakoreka igo monene igatũngĩte gwetera ase ring'ana yare korwa ase omonwa oye Pilato na abande bagoteba ng'a omonto gakura omoika oro nabo ogotigara oba moyo na abanto baboriga omonto okure amakunda amorire ose osambirwe ase omoriro ng'a kose arache koba moyo naende korwa ase ring'ana ria Nyasaye rire moyo rigotworoki ng'a iga atũngĩte ebinto ase egento getarengo onye otũngĩte ase ebinto bitarenge goetera ase okobua kwa omonwa oye nang'ana naki arasangererie materials chionsi chiarosetie omonto naende amobeke moyo ase engaki eria omoerio osomba Nyasaye Ayubu ekero okorigereria ase obogima bwaye ekero anyorete amatemo arenge amanene ase obogima bwaye Saitan agacha ase omosangererekano Nyasaye abwate nekero agocha omana kobori ng'a Saitani ng'ai okorwa ateba ankonya gotarama north east west south warorire omosomba ona Ayubu onare omwegenu ore ase ense eywo ati nase eng'encho omogiterete agasaba ribaga akuna obogima bwa Ayubu naende akobakuna akamoura enibo yarenge oyonsi pi akamoa oborwaire bwarenge obonene ase obogima bwaye korende Ayubu ase onsi agatigara koba omwegenu ase obogima bwaye Ayubu 19 kemugo kia 25 goika 25 omosomba oyo Nyasaye Ayubu agokwana ring'ana rire erimeiga nimanyete ng'a nyuma risanku riane koriaerire nobogima bwane bwachandekire naende ntigarite esinyama chioka ndimororo omonene one na amaisane musomba oyo Nyasaye Ayubu ogosemeri kwaye kware ng'a rituko erimo ekero achandekire ekero akure omobere oyo oriru na amakonde naende omonene namobokie namorore na amaisaye Ayubu omanya goteba iga ng'a omonene nonchanda ning'ete ase amatemo amanene ning'ete ase obokong'u bore obonge nimbwate ogosemeri ng'a ninkorore na amaisane iga Ayubu ere iga abwate ogosemeri kore okonene ng'a nare omonene na amaisaye na amang'ana aya agotoka ase Ayubu 19 ekemugo kia 25 goika 22 Ayubu oyo iga obwate ogosemeri ng'a namorora omonene na amaisaye naetete ase emechando yarenge emenene abasomba abasani baye bane batato bagacha asari bakamukwanira amang'ana arenge amakong'u bagateba Ayubu ochandekete ase eng'encho ore omonyabibi ase eng'encho kwamochaire omonene Nyasaye ateba yaya tindamomochere omonene Nyasaye ase eng'encho ya okwegena kwaye kwarenge ase obosi bwa Nyasaye Nyasaye bwokobua Ayubu agatwara ogosemeria ng'a rituko erimo nabokigwe narora omonene na amaisaye omong'ina bwa Ayubu ekero arora Ayubu abeire omwegenu ase amatuko amange naende akamatebia nkware komorama agateba naki gware gokora naki ogokwana buna oyomo ase abakungu bare abariri abanchwa Ayubu abwate ogosemeri kore okonene namanyete ng'a nyuma y'embera obogima mboro ntochikorigereria gochimotung'ana kia omosomba Nyasaye Daudi agokwanera igoro y'obogima nyuma y'embera Bia mono morisia ase eng'encho yogotoira ase introduction ya lesson yaito ase enchera ya bene
asibali mugutubwatia YouTube Ndizi TV News na bari mugutubwati korwa Facebook Ndizi TV News Digital na ayatonyora abo asengencho yomuruberio yo Morisia nkikwaro chase the first day yeri tukoria Sunday the second day actually biamona seribaga lesson yaitu nengia egotoko semeria na twarigereirie gwetanitie mbera gwakina ukagenda iguru omusomba yibu twamororire ase mume nkoro obwatoko semeri kuri moyo ainde twarigereria ase mume ye nkoro nawa bani abange bari kuruka babwatoko semeria gwetanitie mbera ase mumenya Yesu kerako genda ase embera ya Lazaro igagote abanabokie Lazaro kurwa ase abakure Marita okageranga igara aje kubukigwa kare lakini Nyasaye omotebi nga ya Lazaro mbona kubuka igo ogosemeria okwarenge kurukare inga ogoja kubukigwa karo Yesu akoirana na kobo kitwale koligereria se lesson ya ito naende inga from the power of the grief korwa se chinguru chia makweli iko chinguru chia makweli na toligereria nsemo eyakeiga igoro yo musomba Daudi onya Nyasaye akolete omwegenwa kurwekero alengo moke oikabeiro monto monene ekero gosoma ebintu mbire ibere togosoma ase kitabu eke ekemo abantu bari no gosemeria asubugimobo baseniriwe banyorire amali nebinde kogenda bakumbe birengereri byabo no gosemeria ase biri banyorire bike bikonyorekana asabu bake barokwanga igo bara abantu basemeretie ebintu bigosareka amali yabo kiombe kyabo kibesa kyabo tenenkubwabo ba build bagacha okosemeri kwabo ase ebintu bigosareka akero kona gosoma kitabu eke abantu bando bonene bwabe karo ko barigereria bamenyira asobugmo barosikinibo barosite ebintu ebinde barosinyomba kingiya kyarokirwa marieta abo naende abantu bagosemeria nga okosemeri kwabo nabo kwagagira ase ebintu ebyo lakini moriki Daudi agoteba ase kitabu ekio ng'ebintu byonsi abantu baroche babwata ogosemeria ase kinebo kyabo n'ebintu byabo rituko erimo na biere bari basemeretie ebintu ebyo barokwa abantu basemeretie ebintu ebike buna abantu barabariri batabwaje ogosemeria buno kwaba Ayibu no kwaba Daniel lakini aiga goto sombi ringane eri mori goto yaba asoboke mobo obotogende takomenya omonda no mutaka rituko eri momba kwe ogokwa na koro omonda rituko eri monakwe buna nyoni egokwa buna ng'ombe okwa buna embori egokwa nere nabaokwa oira nase asembera lakini Ayibu erekera akorigereria igoro ya makweri aya abantu bagokwa basemeretie ebintu byabo igagotebere kare Nyasaye akomoreta asense igamorentete atabwati kende ore busa akamoreta asense korwenda yangi no ore busa naende ogoteba ekero Nyasaye aranche naende indua asense ye igonda aruo naende nde busa ndabwati kende kuna narenge busa ende gonda aruo nde busa ikebungekyo neki Ayubu eyemo 21 amangana yumurisia gukwana abanda babere ebyombe ibibere abo bakorwe keombe kengaini nekeombe kende kere keriri ekiagera abanda bonsi abo basemeretie ebintu byabo nabande bagasemeria akabanda bonsi karo bakure omonto obwate nibe nyinge obotene nkobonge ekara ararire